the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. We are so blessed kasi ili tayo under nasa graduan na puso na Apo. Itong tayo man that reflect natin panunod sa'yo kanang kinapintas makultulan nga panag-is-isa, panagmalas. Sky full of light breaking through. We feel our hearts. A time to celebrate together as a family of the Sacred Heart of Jesus. Naroon ang tumilan tayo na pinakul. And that is the one that unites us. Maiparangarang, maipasal, maipagdaan sa kanya. Napudpud nga ayat. Napudpud nga panag iisa. Napudpud nga panagkakadwa. Welcome to the oath-taking ceremony of the newly elected municipal officials of Lacube Abra. Open eyes as we chase the morning sun. Here and now, we've only just begun. Sisi pupudno, to'y pusok, babaen, tasyakmanan apo tinapagasatan nga mangidaulo. Ito'y Lacube, so nga mapanak agyaman. Kanyayo amin, nakakailyak. There's a world of endless. Ti puso, iso iti power. Iso nga ti puso ni Apo Jesus, iso ti mangbibiyag kan agari. Iti isang kailakuban, sanon, awad latak, sit palag is-isa tayo amin, tano mag-is-isa tayo nga magkakailyan, halid kun may Apo Padi. No, wada palag is-isa, we will be strong. The heart of Jesus that is overflowing, full and overflowing with love. As ang sunod, the Sacred Heart of Jesus, I'm so happy that from my childhood, no, I started growing that beautiful, loving heart of Jesus Christ. And with that, pumataas yan yung tutulong. Number one, what that good heart can do is to forgive. Forgiving heart. And to have a forgiving heart, you will have a happy heart. And you will have a happy heart, you will have a healthy heart. Amoyo no iti good governance umununala ta apo nga magnati na apo Dios nga isuti start iti pangipakatan iti napintas nga panagserbi daytoy ket hala nga imatang dagiti opisyales imatang isa sino man no ket di imatang ni apo Dios. Say
adi tayo urayunan nga sidlakob. Hit awad da, sa mauna di tayo. But we have to do something now. Hanon sidlakob lata. Agtultuloy ti progreso, Apo. God bless Lakob. God bless us. Thank you, God. Thank you so much. Di kay amin.